Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaloku nam ndiyayazi prophet and naye iyandazi. Amen. Ndithetha wrong? Hayi siyazana sentsho uba noko mna nayo xa ujonge mna ujonge yona noko akufani. Amen. Bathandekayo ndibulela kakhulu kutata uSimba. Sifikelele ekugqibeleni kule yami indima. Amen. Ngoku ndiza kuni bandla likaThixo ndiphethe umthunywa. Ndiza kuni ndiniphethele umntu. Ndiza kuni ndiniphethele umthunywa. Ndiniphethele indoda seBhayi. Ndiniphethele umuntu ozelelwe eBhayi. Ndiza kuni bandla likaThixo ndiniphethele izotsho. Ndiniphethele umzukulwana odikiza. Ndiza kuni ndiniphethele umzukulwana wamachonyane. Ndiza kuni nendoda ndakasibisi isifundiswa tatumenti. Indoda efunde imatric kwisikolo semidyushane high school eQonce. Ndiza kuni ndiniphethele indoda enediploma in theology. Ndiza kuni ndiniphethele indoda eyenze iBachelor of Theology eFort. Ndiza kuni ndiniphethele indoda eyenze ilicentiate in theology kwiTrinity College, iDoctor of Theology eITC eGeorgia. Ndiza kuni ndiniphethele uprofessor kwitheology from eBallsbridge University. Ndiza kuni ndiniphethele umyeni. Ndiniphethele isithandwa, umntu womntu. Ndiniphethele umyeni kamama, unkosikazi, umfundisi.
uMiranda Ndudula elakowabo ifani. Ndiniphethele kuni umntu athe uThixo qhamani nande niwuzalisa umhlaba. Ndiniphethele umama wabantwana abathathu, intombi ezimbini, indodana enye. Ndiniphethele utamkhulu wabazukulwana ababini. Ndiza kuni nesi sifundiswa namhlanje esisiza kuwe Tata uSibisi. Ndiza kuwe Tata uSibisi nenkokeli neArchbishop, intloko yetyalike emamela ukuthetha kaThixo yona ithethe ebandleni. Ndiza kuwe mntakaSibisi nenkokeli yebandla lamaJerusalem Church in South Africa. Ndiza kuni nomfo ongumphangeli notata ophangelayo notata osisisebenzi phaa kwa social development kwicandelo lakwa stakeholder management apha eNelson Mandela. Ndithetha nani Tata uSibisi nazo zonke inhloko ezilapha. Ndithi kuni ndiza nomntu osakuba yi-former chairperson we-South African Council of Churches apha eNelson Mandela. Ndivumeleni ndizise kuni a former president ye-Amfosa. Ndize kuni ngoku no-chairperson oqhubayo we-South African Zion Churches apha eNelson Mandela. Ndizisa kuwe Tata uSibisi a marriage officer, founder of the institute ekuthiwa yi-Happy Couples and Stable Families, board member ye-NRASD. Lowo ndizisa kuni akekho ngaphandle kwakhe utata uZandisile Richard Magcwalisa. Over to you, sir. Uze
linjalo ibandla abazalwane bam abathandekayo enkosini. Silapha namhlanje njengabantwana bakaThixo namalungu kumzimba kaKristu olibandla lawo onke amakholwa. Ngokubhaptizwa kwakhe uzamo kwakhe wayebizelwa ukungqinela uYesu Kristu ukuba uyinkosi yobomi bethu. Wayezimisela ukuba ehlabathini uya kumshumayela alandele emanyathelweni akhe. Namhlanje uzokuphendula olobizo lukaThixo awaluvayo. Amen. Hallelujah. Awu ngeswelele milomo namhlanje uzokuphendula olobizo lukaThixo awaluvayo enhliziyweni yakhe neliqiniswe leli bandla ngokufuna ukuba abe ngumphathi walo koludidi lobubingeleli nobunkokheli. NjengoAaroni Sibisi uyakuwathwala ngesifuba amagama babantu ubacamagushela kuThixo. NjengoMoses uyakuzamkela ngovuyo ingcebiso wohlulelane nabo ebandleni ngemisebenzi. Ibhishopi ebandleni likaThixo yinkokheli nomkhonzi wabantu bakaThixo. Ikho ukuze iqhubele phambili umsebenzi wabapostile wokungqina uvuko lukaKristu ekufeni nokuvakalisa indaba ezimnandi zobomi nokufa kwakhe. Njengebhishopi, ibhishopu ilikhonqo phakathi kwabantu neenkundla zebandla. Ibhishopi likhankatha nomthambisi wabanye abanyulwa bakaThixo nomgunyazisi wokushunyayelwa kwelizwi likaThixo ukuze umzimba kaKristu libandla wakheke. Ibhishopi ikwaliliso nomnonopheli wabantu abalahlekileyo nabacinezelweyo. Ibhishopi ingumthundezi nomkhuseli wezimvu zikaKristu ngesidlo esomeleleyo nenhliziyo enemfesane. Sizokuphakamisa kulo msebenzi onoxanduva olungaka. Ndicela nihlabele ubhishopu eze ngaphambili nenkosikazi yakhe. lenjabulo esinayo sifuna ukuza kuJesu. Awu lenjabulo Jesus.
ke tatam kule nkonzo yombuzo. Uyakholwa na ukuba ubizwe nguThixo kulomsebenzi? Ubuyakholwa yithongezwe eliphakamileyo uthi ndiyakholwa. Ngiyakholwa. Uyakholwa na ukuba usindiso lungokukholwa kuYesu Kristu? Uyakholwa yithi ndiyakholwa. Ngiyakholwa. Yasamkela na isivumo sokholo sabapostile njengesishwankathelo senkolo yobuKristu? Uyasamkela yithi ndiyasamkela. Ngiyasamkela. Uyakunyaniseka na ekufundeni nasekufundiseni kwakho oko kubhaliweyo kwizibhalo ezingcwele? Uyayenza loo nto ethi ndizimisele ukwenje njalo. Izimisele ukwenza njalo. Uyakuzama na ukubakha ubomi bakho nobosapho lwakho ngokommiselo kaThixo? Uthi ke ndizimisele ukwenje njalo ngoncedo lukaThixo. Izimisele ukwenza njalo ngoncedo lukaThixo. Uyakulukhuthaza na uxolo, uthando nobunye phakathi kwamaKristu? Ndizimisele ukwenje njalo. Izimisele ukwenza njalo. Yakuyithobela na imithetho namagunya eli bandla, ubafundise nabantu obakhokeleyo ukwenje njalo? Ithi ndiyakwenje njalo. Ngiyokwenza njalo. Uyakuba nemfesane kumahlwempu, ube ngumthetheleli wabantu abangenamkhuseli? Ithi ndiyakwenje njalo. Ngiyokwenza njalo. Amen, amen, amen. Amen. Masifumane ivangeli engcwele ngokubhalwa ngumvangeli uLuka. Isahluko sesesihlanu siqala kwivesi lokuqala sime kwivesi le-10. Uzasifundela ke umpostile singethola. Siyafunda ke abayifumeneyo. Isihloko sithi ummangaliso wobanjiso olukhulu lwenhlanzi. Abafundi bokuqala. Ke kaloku kuthe ekubeni zimqinile izihlwele ziza kuva ilizwi likaThixo wesuka wema ngasedikeni laseGesenarete. Wabona imikhombe emibini imi ngasedikeni apha. Babe ke ababambisi benhlanzi bephumile kuyo behlamba iminatha yabo. Wathi ke engene komnye umkhombe owawungokaSimoni, wamcela ukuba akhe amkhwelelise kancinane emhlabeni. Waza ehleli phansi wamana ezifundisa izihlwele emkhombeni apha. Akupheza ke ukuthetha wathi kuSimoni, khwelelisela enzulwini nihlise iminatha yenu kubanjiswe. Waphendula uSimoni wathi kuye, Mongameli, sibulaleke ubusuku buphela asabamba nto, kodwa ngelakho ilizwi ndiyakuhlisa umnatha. Bathi bakukwenza oko bavingcela inkitha enkulu yenhlanzi. Wawukhaqeka ke umnatha wabo. Bakhoba amahlulelana abo abekomnye umkhombe ukuba aze kuncedisa. Nabo beza bayizisa imikhombe yomibini yade yafuna ukutshona. Utheke akubona oko uSimoni uPetros wawa emadolweni kaYesu esithi, mka kum ngokuba ndiyindoda engumoni, Nkosi. Kuba wathi makatha kwanabo bonke ababenayo ngobanjiso lwenhlanzi ezo bazibambisayo. Baba kwenje njalo ke noYakobi noYohane onyana bakaZebedi ababengabadlelane noSimoni. UYesu wathi kuSimoni, musa ukoyika, uyakuthabathela kweli xesha ubambisa abantu.
Inkosi mayikusikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Ndincedwe kokucima kwesibane. Andizuba saya kula marathon kaJudanti. Ngoba abantu ababonani bazawude balale. Ewe. Kodwa kulomga weshumi musa ukoyika. Uyakuthabathela kweli thuba ukuba ngumbambisi wabantu. Sihlobo zam ezithandekayo. NguYesu lo uselwandle eGalili. Ufika kubantu abane profession edelekileyo yaselwandle yokuloba inhlanzi. Iprofession lena bhota kangangento kuba abantu abenza la msebenzi akuthiwa ngoo-fishermen, kuthiwa zii-fish mongers. Mayibe nani ke inkosi? Ngoba akuvulwa fishery esixekweni bengekho aba bantu abazi-fish mongers. Mayibe nani ke inkosi? Ukuze zinjonge emafutheni ifishery kufuneka kuqale bona bokwenza umsebenzi omdaka waphakathi elwandle, umsebenzi onevumba elingathandekiyo kubantu abahlela pha on land. Mayibe nani ke inkosi? Abathi xa bedibana nabo babaqhubele ebhafini kuqala bafumana amanzana esepha ngoba abanuki kamandi abo bantu. But uYesu uhambela aba bantu kolu lwandle laseGalili enesizathu sokubalandela, ngoba awukwazi uba yi-fishmonger xa ungenayo le nto kuthiwa zii-patience. Mayibe nani ke inkosi? Xa ungenayo le nto kuthiwa yi-determination. Mayibe nani ke inkosi? Uza kuba uYesu ngoba bazi ba ngabantu abanomonde aba, ngabantu abanenzondelelo aba, uhambele kubo sike wafika ngale mini beqwebile bedlalelwe bubusuku bonke ababambanto. Mayibe nani ke inkosi? Watshintsha itoni uYesu wathi uthobeni ngasekunene umnandi. Hallelujah. Wathi umuntu osoloko ene-excuse endinguye, wathi Nkosi sibulale kubusuku bonke sizama ukufumana inhlanzi, singazifumana phi ngeli xesha lasemini? Mayibe nani ke inkosi? Kodwa ngenxa yoba kuthetha wena sizawuthoba umnathe kunene apho sibone ke results zizawuthini. Mayibe nani ke inkosi? Hallelujah. Ithi iBhayibhile yam babamba iminatha yagcwala ludidi lwenhlanzi esibizwa ngoba si-silver fish. Mayibe nani ke inkosi? Lwade lwafuna uqhawuqa iminatha yabo. Ithi iBhayibhile abakwazi uyikhupha elwandle babiza abantu abaqhela ukwabelana nabo ngenhlanzi bathi sincediseni sitsaliseni. Akube zibone ezinhlanzi zodidi oluphezulu uPetrosi wawa ngenyawo kuYesu wathi Nkosi yam, Thixo wam. Wathi Yesu kuye, musikoyika, uzawuthabathela ngale mini ukuba ngumbambisi wabantu. Mayibe nani ke inkosi? Ndithi uYesu uhambela aba bantu ngoba bane-patience. Uhambela aba bantu ngoba bane-determination. uYesu uhambele aba bantu ngoba aba bantu bayayazi into okokubana ukuze baphumelele kulo msebenzi funeka basebenze as a team. Mayibe nani ke inkosi? Uza kubo ngoba bazi uba bayayazi le nto kuthiwa yi-teamwork. Hallelujah, amen. Okwesithathu uYesu uza kwaba bantu ngoba bazi uba bane-courage and they are daring. Mayibe nani ke inkosi? Bayakwazi ukuzincama ngewadi ezibhudlayo
nezoyikisayo lwandle. Uyayazi baba abantu bayanyamezela ngoba into abayifunayo yilento ingaphakathi emanzini olwandle abaphila ngayo. Hallelujah, amen. Uze kwaba bantu uYesu because he knows that they have faith and a very stable faith. Hallelujah, amen. Namhlanje uYesu sibisi uze kuwe nenkosikazi yakho expecta into kokubana as qualities zabantu basemanzini abangabalobi nizawukwazi uziveza apha phakathi ebandleni. Mayibonge Nkosi. Seninconyiwe ke niqalwe ngumzalikazi uMaria welibandla. Wanincoma wathi ninazo ezimpawu. Sizowushikika phezu kokuncoma kwakhe ukuthi remain patient because the office of a bishop requires patience. The office of the bishop requires determination. The office of the bishop requires somebody who dares about himself. Molweni bethu. Amen. Kuba zikhona zonke ezompawu. AmaGrike anegama elihle for wena. Athi wena uyabizwa ngokuba uyi-head horse. Hode horse. Mayibe nani kingo. Amaephere anegama elihle for wena ubuzigcinile ezompawu. Aza kubiza ngokuba wena uyinahidi. Mayibe nani kingo. Ihode horse nenahidi. Yilento ekuthiwa yikapteni enqanaweni. Mayibe nani kinkosi. Seyizika inqanawa. Ikapteni ayiphumi enqanaweni ingaqinisekanga uba izinto zexabiso zigcineleke kakuhle zona noxitshona inqanawa. Ebandleni likaThixo kukho izinto zexabiso. Kodwa apha kuthi azidumanga. Kodwa apha kuthi azinaxabiso sawukhangela. Kodwa emehlweni womenzi wazo zinexabiso. Ezi zinto zikulandela wena zingabantu amadoda namantokazi. Mayibe nani kinkosi. Thina siyaweva amaTaliyane xa uzigcinile ezimpawu zabalobi aza kubiza ngokuba yilento kuthiwa yipuyimanos. Hayi. Mayibonge Nkosi. Ipuyimanos ke is an elder. Lento athi uzokwenza yona utata uSimba kuwe uzokugugisa. Uzokwenza ielder yebandla. Ingxaki ibishop engakhulanga engumntana ngapha kwalamankontsho kodwa ufike lento isengumntana yenza njengomntana. uPawulosi ibishop enkulu eyokuqala kwinkonzo yamaKristu uthi akuyabe ndingumntwana bendisenza ngokomntwana kodwa ndithanda ukuba indoda ndenza izinto ezizobudoda. Mayibonge Nkosi yami. Zihlobo zami ezithandekayo amaTaliyane akunika ibonga namhlanje athi uyipoyimanos. Uyipoyimanos yethu wena. Engilane bazawuthi wena xa bekubona unje bathi uyi-right reverend. Molweni bathandeka. Oko kuthetha ukuthi ungobekekileyo wasekunene kuThixo. Mayibongwe. Ithi ke lento yonke wena namhlanje uzowuphakanyiswa ungeniswa kudidi lwebishopi. Ibishopi ke is nothing else but a shepherd. Mayibe nani ke Nkosi. Umalusi wezimvu zikaThixo. Umalusi wamatakane kaThixo. Ekufuneka izikhaphele azikhaphelele kumadlelo aluhlaza. Mayibonge Nkosi. Hallelujah. Abindawo ke sibisi if you do not know the modes of being the church. Amen. There are only two modes
of being the church, Mamusbisi. The first mode is to become the salt. The second mode is to become the light. We are here today to inaugurate you because we want you to bring light in the dark corners of our lives. There are dark corners in our lives. In the dark corners, there's no youth, no young people. They are dying because of drugs. Your duty is to bring them out of iziyobisi. Abantwana baseBhayi, abantwana baseMzantsi Afrika ngoba uthathe obubingeleli baseBhotwe. Sikwixesha ngoku kuthiwa 16 days of activism against gender-based violence to women and children. Mayibe nani ke nga? Sinexesha lamadoda ayotywayo. Ayotywa nguSathana elapha ecaweni. Indoda isimhlukumeza ndiyazi laa nto incavula. Endlini yayo isithi yakholwa. Ukholwa loo nto wena uthi uhleli ngapha kwezi zibingelelo. Uwahlola amadoda ngomoya. Ukuba phakathi kwawo kukho lahlekayo ngaloo ndlela wonyule wakhuphe kule ndlela. Mayibonke inkosi. Njengesibane nanjengetyuwa. Mayibonke inkosi yami. Njengomntu ke ongutishara ndifuna ndithanda uvela igama lakho Zamo kwakhe. Mayibe nami inkosi. Zamo kagogo. Mayibonke inkosi. Ndenza theme tata uMolman yobaze kuthiwe xa ndigqiba yonke le nto ininji ndiyithethileyo kuthiwe gqalisa yonke nto bethetha ngayo yintoni. That i-theme yam, the power of the name, amandla asegameni. Mayibonke inkosi yami. uFaro kwincwadi yeGenesis esedlweni se-41 uxakwe liphupha. Mayibe nani ke inkosi. Ubona inkomo ezisixhenxe ezibhityileyo nenkomo ezisixhenxe ezityebileyo, kodwa ezizityebileyo ziginywa zezibhityileyo. Namxaka iphupha enzulwini yobusuku wabiza abakhwitsi, amadoda akwazi ukalula izinto ezinqabileyo kodwa bakwazi uyikalula noko. Waya uxelwa uYosefu unyana kaYakobi ukuba naye wakhe wachaza iphupha entolongweni, makakhaziswe azochazela ukumkani kuthini na ukuthetha kweli phupha. Mayibonke ngo akube lichazile iphupha bale minyaka isixhenxe iyakuba indlala, le iminyaka isixhenxe iyakuba intlutha, kodwa intlutha izawuhamba ihambe iginywe indlala. Ukuba ngabana kukho mntu kaThixo unokungena phakathi koThixo nethuba lokuba iginywe indyebo. Mayibe nani ke nga akube ichazile le nto wathi ukumkani sakumfumana phi na umntu nje onomoya kaThixo. Ungalali isibisi nishumayela, ngalali imkhonzi kaThixo. Sakumfumana phi umntu nje onomoya kaThixo. Ithi iBhayibhile wakhulula umsesane obusesandleni sakhe wamnxiba, wakhulula umqokelelwano ebewunxibile entanyeni wamnxiba. Awugqiba ukumnxiba nesambatho wathi igama lakho litsha uqala namhlanje kwathiwa nguTsafenati Paneha. Hallelujah. I want to talk about the power in the name. Hallelujah. Eli gama lithi Tsafenati Paneha lithi the man to whom hidden things are revealed. Mayibe nani ke ngo. Siphakamisa wena
ngenxa yomoya kuwe ngokugalelwa kwamafutha enhlokweni yakho wena uyindoda elithemba kweli bandla lilahlekelwa lithemba sililo ngoba wena uyindoda ezizawutshilwa kuyo imfihlelo nguThixo molweni bathandekayo Safenati Paneha, the man who reveals the mysteries, the man who will bring together the puzzles of this world. Le elilizwe liyin puzzle. Kwa uba kubekho amadoda afuna uthatha namanye amadoda. Yazi kakuhle kuba liyin puzzle. Liyi mystery elilizwe. Mayibe nani ke inkosi. Kwa kuba kubekho imbhelukazi zentombi ezifuna uthatha namanye amantombazana elilizwe liyin puzzle. Mayibe nani ke inkosi. Sifuna indoda yokutshila. Umprofeti wokuthetha izinto ezinjalo kuba zithwani na ukulungiswa phambi kobuso bezulu naphambi koThixo ogqibeleleyo. Safenati Paneha is an explainer of hidden things. Somebody who reveals secrets. Uto Jerome, one of the church fathers, xa ethetha ngalento athi is a salvator. Molweni bathandeka. Indoda enjengawe ebubingeleleni ilinganiswa noKristu. Mayibe nani ke inkosi. Athi xa ethetha ngayo athi is a salvator ngoba indoda eza kubabonisa abantu bakaThixo indlela yokuya elusindisweni. Siyaphakamisa namhlanje as a divine representative of God. Siyakuphakamisa namhlanje as an Elohim. Andiyazi noba niyayifunda iBhayibhile bazalwane kwincwadi yeExodus esahlukweni seshumi evesini lokuqala esahlukweni sesixhenxe evesini lokuqala uThixo uthetha noMoses uthi ndikumisile wena ndikwenze uThixo kwaba bantu bakwaSirayeli mkhulu wakho uAaroni ndimenze umprofeti ozawuthetha izinto ozithethileyo kwaba bantu mayibe nani ke inkosi. You are reverend today, not just the reverend but the right reverend. Wenziwe ukuba ube nguThixo kwaba bantu. Qhobelani uThixo izandla nina. You must act as godlike. You must act as a supernatural. You must live your life angelical. You must be the consecrated every day and every night. Within the church and outside the church, you must be the reverend. Uyakusukela kweli xesha ukuba ngumbambisi wabantu. Mbambisi wabantu is not just an agent, but umbambisi wabantu is a deputy to God. Umbambisi wabantu is the spokesman, a spokesman for God. Mayibe nani ke inkosi. You can never be a spokesman for God if you do not have a vision. Dibonile kibhaliwe yelibandla aphi vision. But you must first have your personal vision. Uthena umbono ngam phambi kokuba ube nombono ngebandla. Ithini mission ngam phambi ube nemission yebandla. Mayibonke inkosi yami. And the mission ithi uzebe khona nevision abe lo muntu uyayazi purpose yokuzalwa kwakhe emhlabeni. Mayibonke inkosi. Ukuba uyayazi ipurpose yokuzalwa kwakho uzawuqalela kweli xesha ukuba ngumlobi wabantu. Sezithi zonke ezinsiyelelo ezithethweyo phezu kwakho uziphathe with integrity. Malithi bandla integrity.
Malithi bandla integrity. Ezizinto uziphathe with integrity and curiosity. Molweni bathandekayo. Ube curious. Akafuneki ubishop ongundilele. Hayi. Hallelujah, amen. Bishop ofunekayo ubishop curious. Onguqada mbekweni. Ekuthi kuvela yonke into evelayo eBhayi. Sibone yena kuqala sepha. Hallelujah, amen. Singadibani na usithi awungenanga zipolitics wena. Ulahlekiwe uba uzawutsho. Awungone inkolo yethu. Amen. Inkolo yepolitician uKristu le. Mayibonke inkosi yami. UYesu zabheke emnqamlezweni eCalvary kungenxa yepolitics zasePalestina. Mayibe nani inkosi zayombethela nemnqamlezweni. Nawe kuba uthi umdiscipline wakhe enyaniso, you must be curious and be in politics of your people. Mayithi ke lonto join umbutho wezopolitiko. Kodwa lonto ithi go and correct the wrong and injustices that are done to the people of God. Mayibe nani inkosi. And then ilonto yakwazi ukuyenza xa ubakhele ubomi bakho kuKristu wafayo wabuya wavuka. Xa uhleli uzalisiwe ngumoya wakhe, moya oyingcwele. Ukuze uThixo ngomoya wakhe oyingcwele emini nasebusuku amana ukukuphehlelela, ekuphehlelela endleleni zokulungisa. Namhlanje egameni labefundisi baseBhayi. Sibisi ndiza kuwe nam nentonga yentsini. Hallelujah. Ndizokunika yona njengokuba uyinikiwe libandla lakho ePotchefstroom. Nawe namhlanje ndikunika intonga yomalusi. Hallelujah, amen. Amen. Thatha le ntonga oluse ngayo elibandla. Amen. Sezithi bawagela ababantu ekuhambeni indlela kaThixo benyule ngalentonga baqinisa amadolo ngomoya kuwe. Namhlanje egameni labefundisi ndizokuthi kuwe hamba ngalamandla nawo uyawukwenza abalobi babantu. Mayibe ingabi nguwe wedwa umlobi wabantu, kodwa ibe nguwe nalamadoda akunike wona uThixo nalamakhosikazi awabeke ecansi kwenkosikazi yakho niloba abantu babuyele kuyazini inyaniso ngoKristu Nkosi. Amen. Makube njalo Nkosi Yesu Kristu ngoba ubusuku yanikelwa ngabo yathabatha esisonga yabulela masibulele ngcwele wena Nkosi Thixo wendalo yonke
ngenxa yokulunga kwakho sinesisonka sesiphiwayo. Esisonka sisonke senziwe ngumhlaba, esisonka senziwe ngezandla zabantu, esisonka kuthi sisonka sobomu. Ngcwalise esisonka singabi sabasisonka siphuma emhlabeni, kodwa masibe inyama yonyana wakho owabethelelelwa thina nabaninzi ukuze siqolele izono, ukuze aba bamdle uKristu ngokholwa ezinhliziyweni zabo benombulelo ngale nkonzo. Amen. Akubayibulele uKristu asiqhekeza isisonka. Wathi thabathani nidle kumzimba wami lo waphulelwe nina nabaninzi kuze kube khona ukuqolelwa kwezono. Ngamaxesha onke nisibani sihle sonke saphulweyo niyawushumayela uYesu Kristu ade afike. Yamkela umzimba wenkosi yethu uYesu Kristu. Yamkela umzimba wenkosi yethu uYesu Kristu. Emva kokuba kudliwe wathabathana indebe wabulela. Masibulele. Ngcwele wena Nkosi, Thixo wendalo yonke, ngenxa yokulunga kwakho sinale wayini esiyinikelayo, sisiqhamo somdiliya yenziwe ngezandla zabantu. Xa ikule ndebe kuthi ikwindebe yosindiso. Gcwalisa Nkosi, mayingabi sabasisiqhamo samdiliya esi, mabe ligazi lonyana wakho elaphalalela thina nabaninzi ukuze siqolelwe izono. Akuba ibulele wayinikela kubo. Esithi selani ngale ndebe, thatha ke ligazi lam lomnqophiso omtsha eliphalalele nina nabaninzi ukuze niziqolelwe izono. Ngamaxesha onke nisukuba nisela ngale ndebe nakumshumayela uYesu Kristu ade afike. Naligazi gazi lemfana, naligazi Samo kwakhe sibisi. Namhlanje ndiyakuphakamisa eBhayi eGqeberha njengebhishophu engcwalisiweyo kwaphelela. Ungumphakanyiswa kwizizathu zonke zokukholwa eziyakwenzeka apha eBhayi. Ummeli uKristu inkosi yakho asathi xa ebuya ezowulandela khe ibandla wena tanci uye kumkhawulela kunye nabangcwele nivuya. Mama uSibisi, ndiyakuphakamisa eBhayi eGqeberha namhlanje njengebhishophu ezalisiweyo
ngamaxesha onke usiya kwizizathu zokukholwa eBhayi uya kuba ngumphakanyiswa. Mphakamise uYesu Kristu adabuye umyeni webandla. Zathi xa ebuya nawe uyokumkhawulela nabantu abangcwele. Nivuya enkosini. Nivuya. Endalinikwayo nguThixo nalibandla lakhe. Mna Zandisile Richard Magcwalisa, Archbishop yamaJerusalem eMzantsi Afrika. Ndiyavakalisa ke ngoko ukuba umsebenzi kaSibisi Bishop ugqityiwe. Masivuye naye ngokumpha izipho nazo zonke izinto ezizezothando. Siqongqothele mini mpostile ndibuyisele umsebenzi wakho kuwe. Amen. Isihlalo ngesomusa ogeni usona Jesus,
Ngicithisha ke lenkonzo ndibuyisele ku Secretary General oza unika ke umkhombandlela kwelixesha likhoyo kodwa bendifithi nje maningamniki isakshisa kakhulu ndimbambele nje ndimnike ngoku ndinikela kuye ngophatha naba ndinikela kuwe mpama Amen. Uzoqhubeka nje futhi kancane. Amen. Haleluya. Bazalwane sicela amabandla onke akhona eze azobhalisa nabazalwane nje abafuna ukuthi banikele bonke sicela beze nje bazobhalisa sicela onobhala bakhona la ibandleni beze la ngaphambili nencwadi zabo sizokwazi ukubhalisa sewungaqhubeka futhi ngibona sicela abazalwane be-Free Nazareth besondela uma kukhona abanye abangakabhalisi beze bazalwane amen.